Tikulandireni programu ya Tikudziweni. Ine ndi Sam Banda Jnr. Programu ya Tikudziweni ndi imene ndithu timakumana ndi anthu osiyanasiyana, wena ali mundale, wena ali muzisuzo, wena ali mu zochitachita za masewero ampira ndi wena otero. Cholinga cha programu iyi ndiyoti tikudziwiseni komanso kuti muziziwa kuti kodi anthu amene amachita mwina luso losiyanasiyana komanso akuchita zinthu zosiyanasiyana muziko muno kuti kodi adayamba bwanji, komanso kuti kodi chidwi chidabwera bwanji, kuti kodi pamene afika apa, pamene akuchita ali pano anafika bwanji, kodi adayenda ulendo otani. Ndi chifukwa chake timakupasirani programu imeneyi ya Tikudziweni. Nde lero ndadala ndilinso ndithu ndi alendo amene ndikhale ndikucheza nawo. Nde ndikufuna kuti musandisiye ndekha, inu khalani pompo kuti ndikudziwiseni kuti kodi alendo amene tikucheza nawo lero mu Tikudziweni ndi ndani. Khalani pompo amene ndikubwereseni alendo athu amene tikukumana nawo lero mu Tikudziweni. Lero ndadala ndikukumana ndithu ndi ameneyu ndi wazisuzo, timati Shadreck Jumaina. Wena amene ndithu mwakhala mukusatira zisuzo mziko muno, iyayi dzina la Shadreck Jumaina silachilendo iyayi. Kuyambirirako amatchedwa kuti atate. Ndetu ufuna atiuza zonsezo kuti kodi atate, dzina loti atate lidabwera bwanji. Jumaina, ine tikulandireni. zikomo kwambiri. Muli bwanji? Ine ndi bwino kaya niyo ta Sam Banda. Iya ine tili bwino. Zikomo kwambiri atate. Atate. Iyayi. Sono dzina atate Shadreck Jumaina. Kodi la atatelo linabwera bwanji la atate? Chabwino. Dzina la atate Shadreck Jumaina linabwera kupyolera ku masewero komweko. Ndikukumbukira mbuyomo tidapanga kakomedi kena kake ndi malemu Alfred Aziz. Ndiye mmene mone naye atate. Iyeyo anali bacha. Ndi manenedwe athu mpaka wafika kulowa manda timapanga na bacha. Abachala ye ine atate, abachala atate. Nde pena iyeyo akandipezerera amandinena atate. Ine ndikampezerera pena ndimanena atate koma kwambiri ndimampanga abachala, iye amandipanga atate. Nde pena anoti mangupanga na abachala pena atate. Nde muzandimva maina anthu ena ndi maina angapo amene anthu amakono ndi gepo. Nde limene lili la atateli linabwera fa chakomedi imeneyo ndi Aziziyo. Nde kuyambira pombo basi atate basi. Ine ndimangoti mwina ndi atate. Mwina chifukwa atate nanga sindi abambo. Nde ndimangoti mwina atate avana akuti. Atateyo ndiwa mukomedi meti nkapangayo. Chabwino. Ndithu. Sono Jumaina, ine tufuna vanthu aziwe kuti kodi mwakula bwanji. Tione ulendo kuti mwayenda bwanji kuti mukukula kwanu mwakula bwanji. Ulendo okula tundu wautali. Ndi ulendo wautali po basi. Koma kungofotokoza mwapo ndi apo. Ineyo ndi munthu oti kumoyo wanga kwambiri ndakulira muzisudzo kunena chilungamo. Kuyamba kwanga namba kalekale kwambiri ku skulu, ku primary. Namba ku primary ku Nyungwe kumeneku kumene tinayambira zisudzo. Ndiye pokhala kumakhala ndi kumene timabwera Blantyre muno kuti kucheka kumudzi mene fana nambira kumudzi kuchirazo. Kumudzi nkuchirazo. Chabwino. Pa Nyungwe primary pamene nambira ineyo drama. Ndiye tamba pamene paja ndimene ndimabwera kuno ku Blantyre. Kubwera kuno ku Blantyre ndimene makumana ndi achina malemu Austin Kandulu. Kunali achina malemu Christopher Chiwalo. Kunali achina malemu
uyu timamuti timati ndani John Kapyepye ayina Livingstone ana anthu ambiri anthu amene agwira ntchito yayikulu kondisula ineyo kumbali ya zisudzo malayi munomo. Chabwino so musanafotokoze zambiri za luso lanu la zisudzo chifukwa mukanatha kukhala mwina woyimba olo kapena wina wake koma mudasankha zisudzo koma ndimafuna kambiri pang'ono kuti kodi mudabadwa liti. Of course apapo mwanenapo zoti kumuzi nkuchiradzu koma kubadwa mudabadwa liti komanso mwina sukulu mwaphunzira kuti kuti mpaka mufike pamene muli. Zikomo kwambiri. Ineyo chaka chobadwa ndi 1970 panali pa 12 August kumene kumamveka kuti kuli mwana otchedwa Shadreck Jumaina. Ndiye kuchoka pamenepo ndabadwa chabe kuti bambo anga nthawi imeneyo anali mphunzitsi, anaphunzitsa mission. Ndi ndinabadwira kumulanje uko ndi kumene mudabadwira. Kumene nabadwira ine. Chabwino. So muli monokha mbanja mwanu? Banja mwa ifeyo a Jumaina tilipo analisi ana 8 komano awiri anapita tatsala 6 komano wamamuna ndi ndekha. Wosewo atsikana okhawa tingati azimayi akwatiwa. Wosewo ndi azimayi akwatiwa. Ndiye muna nokha basi ndekha nyamata ndekha. Ndezosekesa munasenza ndithu chigoli chachikulu komano chosangalatsa nchoti ine nabadwa ndekha wamamuna koma zichemwali angawo abereka ana amuna okha ambiri. Zangokhanga amakokera uko. Amakokera mbali inayi. Chabwino. So mwakamba kuti mwachita sukulu yanu sindikuziwa kuti mutachoka ku Nyungwi Primary mudapita sokuti. Tachoka no ku Nyungwi Primary nazapita pafupi apo pandilande pali private inake timaiti chani kodi imeneyi imeneyi lathawa dzina lathawa koma silithawa libwera. Chabwino. Imeneyi timaiti lobwera Johnston. Koma ndi secondary inali private secondary. Imeneyi inali paseri pa PTC paja paseripa pamene paja naye ambapo 1 kenako 2 kuithawa. Form 1 kenako form 2 kuithawa. So kuithawako basi achikhona imavuta kapena bwanji achikhona amene amandiuza kuti iwe kuone kuti za sukulu mutu mulibemo iwe kuchuluka masewero. Ndi pamene naona kuti sukuluyo inakhanga kuti mbali ina imandivuta pang'ono kuti maganiza kwambiri za zisudzo. Maganiza kwambiri ndikakhala mklasi kumaganizira kwambiri za masewero, ndikakhala mklasi kumaganiza kwambiri za masewero. Ndimene amana kuti akulu zione kuti muchedwa nayo sukulu tapitizani zimene mmapangazo chifani mapezo nthawi zina nthawi yolemba mayeso ndili ku show tapita kumangochi. Waona mapezo kuti ndili kumangochi pobwera basi ndalephera olemba mayeso. Ndi kumangochi kumakatani munali mutalowa kale gulu no mmene mutayamba kale za drama zikupitirirabe za drama zija ndachoka kumuzi kuja ndabwera kuno ku Blantyre tayamba sukulu ndipo panga sukulu kumashow kupanga sukulu kumashow kupanga sukulu kumashow ndi kumene mapezo kuti chidwi cha sukulu cha chinatani chinathera pomwepo kena kuyamba olimpikira mapanga masewero. Ndevuto la inelo kutoko basi mudango kuthawa chithawire basi mudachite sinabwerereko. Chabwino. Koma kuti sukulu ya ifeyo ili ndi phindu ndipo inali yayikulu ikusiyana ndi walero wa 2 walero ndi 2 ya ifeyo ndiyo siyana zikusiyana kwambiri. zikusiyana kwambiri. Zikusiyana bwanji? Chimene ngatene chuti ntachoka damalizano za sukulu zija tathawa tikupanga zisudzo napita kuyamba kugwira ntchito ku Bata shoe company. Munayamba uka ndagwirapo ntchito. Ndagwira ntchito kumene kuja ndakhala ndi chimene chimasekesa kumabwera anzanga ophunzira
otaphunzira nde kumakhala nthawi ina amati mulembe masala advance kupempha ndalama mwachangu kuti utenge nthawi ya malipiro akudule ndeti mati sala advance kupata kuja kupata uko nde kupeza kuti kumalembedwa kalata Chingerezi ukelembe upemphe ndalama zija upitise kuje kwa accounts ndi kumapeza kuti kalata ija kumene makakhwatchidwa abwana kuti yasina chizungu chake sichikumveka bwino tapita ni mukakonze kalata ija nde a supervisor athu aujenawa timati Mr. Jafet Piria amene akumbukira anabwera mmutu mwachangu amabwera Jumaina talemba kalata ibwinobwino kuti ikamveke uko kwakatenge ndalama alandire basi ndapeza kuti ino akundipasa ine ndilembelembe ipita kumene kuja akati munthu akulandira ndalama malipiro botolo la Fanta ndi mandira botolo la Fanta watigulira botolo la Fanta kupata ndengati ni manjoya kwambiri imakhala yolemba makalata masala advance chizungu machichita machibulusha kwambiri ndiye kumapeza kuti ino ambiri ukafunsa unali walekeza chani ayi inatekeza form 4 iya inapita kuja inali kupole wina inali pachanko siningatchule maina ine ndikamva zambali koma amapeza kuti mpene mazaziona kuti ndikuti kuphunzira kwa ife skulu yachikale iyi ndi yalero iyi inali yosiyana ndi muoneka kuti iya imudapita ndithu ineyo ndingati kuti ndinaphunzira chabwino ngati ndimachoka kupita kupanga business kunja ndimaziwa kuwerenga ndimatani ndimapita kunje bwinobwino opanda mistake iliyonse opanda munthu wondiperekeza so zoti mbali yanga ndinaphunzira chabwino koma kumbali ino ya zisuzo zidayambira pati kuti mukhale kunena kuti iyaya panopo ndayamba no serious kuchita zisuzo ine kuti ndiyambe serious ya zisuzo kuti ndikhale nayo serious bwinobwino ndi nthawi imene tinakumana ndi malemu Jacob Mwase Jacob Mwase titakumanizana ine Austin Jacob Mwase imene amapanga Mwambo Drama Group Jacob anali director wa Mwambo Arts Group tine choncho Austin amasewera Nyanja Drama Group ya Chiwalo ndi kumeneno timakumanizana ndi Austin kunditenga kupita ku Mwambo Drama Group titapita ku Mwambo tinayamba kusewera bwinobwino makomede ndi Jacob uja chifukwa kwambiri makonda makomede makonda makomede kwambiri ndipo panga makomedi aja kunapeza kuti ndi pamene ndimazayambano kupanga ma serious play ma serious show ndi malemu Jacob Mwase Mwambo Drama Group kuchoka pamenepo ndi pamene mayambisano yanga Upile Drama Group kodi Upile ja mudayambisa ndino mune wake ndi ineyo Upile nayambisa ndi ineyo so dzina la Upile lidacho dzina la Upile ndi la Chiyawo Chiyawo mu limatanthauza mwayi ndi munakuganiza kuti yayi ikhale Upile Drama imene ikhale Upile Drama Group mwayi pazimene tikuchita zonse zikhale kuti ni mwayi ndi naona kuti pali mayina ena ukatenga azikhala ndi tanthauzo lomveka zili ngati ena amapanga business mwina pa grocery pachakwika kati mavuto grocery ndiye kuti uyembekezere kuti business imeneyo siitenga nthawi chifukwa chani mayina ena amakhala ngati kuzifunira zoyipa kauzitenga mayina okufunira zabwino ndi munakuganiza kuti ikhale Upile chifukwa panali mayina angapo amene naganizira panali Phanda panali Mafuwa Phanda ndiye kuti chani Phanda ndi chinthu chimene mtengo uja umakhala umodzi koma kumabwera kuti kwapita uku nthambi ina ndiye malo amene amatchedwa Phanda mandimvetsetsa so chinthu choyima pamodzi ndene gulu nikati likhale loyima pamodzi ndipo uzoona kuti Phandali inde Phanda likhala nthambi ina ku nthambi ina koma nthambi ikuyimira chani nanga nthambi ikuyimira chani iya zimene silabwino ndisiye fo munthu ndili ndekha ndi pamene ndimabwera mafuwawo akupanganso ngati umodzi mgwirizano faso ungaphikire sima fuwa limodzi umayenera uyike atatu akwane awiri ndi ovuta akwene kuti azibalasa bwinobwino ndipo uzaonanso mafuwawo anthu atatu munthu ndili ndekha ndipeze dzina lina ndipeni mati ukhale mwayi koma mwayi usabwere straight pa mwayi ndiyike dzina lina ponyadilano mayina athu achichewawa ano tsopano ndipene ndimati mayina achimalawi pamene matengano Upile Drama Group
So gululi lilipo kwambiri chifukwa kunjaku tikayang'ana magulu achichewa tikamamva pakali pano mamva kwambiri kwathu drama group wena awaiya yakuoneka ngati azilala koma upile ilipo ilipo ndithu sinatheya moti masewero muchita ndithu pano pa masewero tikuyachita ndipo tikuchitabe chifukwa chonena kuti ziyu pakatipa tinali busy ndi za Malawi Electoral Commission. Ndi zimenezi zonena kuti nthawi imene timapanga za Malawi Electoral Commission tinali busy ndi zimenezi jazi. Ndi nthawi yambiri kuti tipite tikapange performance yathu pamakhala potani povuta tinatangidwa kwambiri. Chabwino. Iyayi tikucheza ndi Shadreck Jumaina, mkulu ameneyu amachita zisuzo mu gulu lija la Upile Drama Group. Upile Drama Group imapezeka ku Blantyre. Nde wakhala ndithu akuchita zisuzo wakanthawi ndi amene tikucheza nawo lero mu Tikudziweni. Ndiye tikabwereranso titi timve zambiri kuchokera kwa Shadreck Jumaina. Tipumire kaye pang'ono. Iyi ndi Tikudziweni, program imene ndithu timakumana ndi anthu osiyanasiyana kucheza nawo azisuzo kaya ndi andale kuti tiziwe umoyo wawo kuti kodi ayenda bwanji kuti afike pamene alipa. Ine ndi Banda Jnr ndipo lero tikucheza ndithu ndi Shadreck Jumaina amene ndi mkulu wa zisuzo ndipo akuchita mu gulu lija la Upile Drama Group la ku Blantyre. Ndiye tili mu chigawo chachiwiri. Chigawo choyamba iyayi atiuza zambiri zamene adayambira ndithu luso lawo. Tikulandireni gawo lachiwiri. Sono ndimafuna nditaziwa mukakhala kuti simukuchita zisuzo mumakonda kutani? Ine ndikakhala kuti sindikupanga zisuzo munthu nimakonda masewero olimbitsa thupi. Nimakonda kuyendanso kwambiri kupita kuona chilengedwe makamaka mapiri kapena kuona nyanja kapena mitsinje basi zimene nimakonda ine zimenezozo. Ndiye ndamvaso kuti mukuchita za ufumu. Ndizona. Ineso ndikuchita za ufumu. Kuteko mucheza nda mfumu. Tikucheza nda mfumu. Ya mfumu. Iya. So ufumu ngwa ku family. Wakuntundu. Ineyo ndithu nda mfumu kuchira zulu komweko. Ndine mfumu amene ndili ngati nyakwawa. Anyakwawa akuchira zulu. Akuchira zulu kwati mpama muzimwa group apoya. Nyakwawa imodzi mwayo ndineyo. Chabwino. Kuteko ndina mfumu a Blantyre-based. Amfumu a Blantyre-based. Ndiye muziyendesa bwanji zinthu ziwiri. Wena kumene kuti nanga ufumu ndi zisuzo sizingayenderana kapena mwina ndi ntchito yayikulu ndithu kuchita ufumu. Ufumu ndi ntchito yayikulu kwambiri. Koma ukayitenga kuti uchilandire kuti chinthu chiti chigwire bwinobwino sichovuta nimoyendesa bwinobwino. Chimene chimachitika nchonena kuti kwambiri ndi authority yapo. Ufumu ndi authority. Kulamula chimene wewe ukuona kuti chikhale chimakhala chimene chocho. Chabwino. Ndiye sizimavuta kwambiri fa kuli munthu wina amene amalumikiza malo mwa ineyo. Ndikoti ndatalikira pano ndili kuno ku Blantyre kubwera nkhani ndiye kuti ifikira iyeyo koma asanapereke chiganizo amambo ayo wandidziwitsa kundiyimbira. Ndikati ndikonze tsiku lopita nokakhala pansi ndikuona kuti zikhala bwanji. Pali zina zimakhala zapo mpopompo kuti amene wayankheni mwakuti kapena pangani mwakuti mwakati koma zimayenda fani makhani nthawi so kakhala kumudzi kuchi nchifake muzandone nthawi ina mukati kodakulu muli kuti ndili kumudzi ndoti ndikupanga za ufumu. Ndibwere kuno choncho koma nthawi ndimayigawa bwinobwino. Masiku ena ndimakhala 5 days kumudzi, masiku awiri ndikhale kuno ku Blantyre. Kunonso ndikhale 5 days, masiku awiri ndikakhale kumudzi. Ndimene mayendera. Chabwino. Sinafunse tu pachi kuti kodi muli pa banja? Ndili pa banja. Banja lilipo. Muli pa banja? Chabwino. Muliso ndi ana? Anaso alipo. Alipo. Mulungu adatidalitsa mphaso imene ilipo ku nyumbako. Ndizilipo mphaso.
muli ndi ana ngati? Ana panopa alipo 7. Oh, 7. Alipo 7. Oh, chabwino. Ndamuna ukhaukha. Ayi. Anyamata alipo ngati. Anyamata alipo 4. Alipo 4. Akazi 3. Oh. Mukhanga mukaikira. Iya, ndimawerengano kuti kuti oyamba ndi ndani, oyamba ndi mamuna. Zabwera wamkazi. Zabwera wachiwiri wa mamuna. Kuzabwera wina wa mamuna aso choncho. Alipo 7. Oho. So ndi mmene mudayambira zisuzo. Chabwino. Mwapindula bwanji inu ngati a Jumaina? Kunena zona muzisuzo mutapindulamo kwambiri. Choyamba chimene ineyo nimanyadira pokhala munthu wa zisuzo ndichonena kuti potengera munthu oti nimapanga zisuzo timayenera kukhala ndi zitsanzo zabwino zimene anthu amayenera kuti azititsatira. Ndiye choyamba nchonena kuti anthu amene amanditsata nimasangalala chifukwa kuti mbali ina amamva zimene ine ndikuwalangiza kupyolera mu zisuzo. Choyamba chimenecho. Chachiwiri nchonena kuti pa ntchito imene iyi ndaphunziramo zinthu zambiri. Kukhala ndi wanthu mmene ungawadziwire maganizidwe yawo ndi mmene amaonera zinthu. Fanthu timaona zinthu mosiyana, sitiona mmene wina angaonere chinthu choyi. Ndefeyo pang'ono ndimanyadira kuti Mulungu potipatsa mphatso imeneyi tili ndi kuzindikira kwina kumene timatha kuzindikira mwachangu pa zinthu zina zimene anthu sanathe kutani kuzifikira. Ndiye ndikuona kuti zopindula ndi zambiri. Timakhala moyo wabwino ukuti ana akatadya pa nyumba akudyera mu zisuzo zomwezo. Tamanga nazo nyumba, tapeza malo olima mafamu mu zisuzo momwemo. Timakonda solimi nthawi zino. Muchita solimi kwambiri kumuzi komwe? Inde. Talima zinango omwe ku 2 hectares yathu. Chabwino. Mitedza chimanga. Ndithu. Ndinamvanso mukamba za business. Muchita so business? Business timachita. Timapita ku South Africa kugula katundu nthawi zina. Timachita supply mwa amweni. Ndalama yachoka mu zisuzo momwe? Yachoka ku zisuzo komweko kumapita uko. Zisuzo nzabwino Zisuzo nzabwino. Kale anthu amazinyoza koma nzabwino. Wena atu amanyoza amanena kuti zimenezo zachabechabe. Amene sazidziwa atha kuzinyoza. Mene wina anganyozere chinthu chimene wina ngati osema mitondo atha koma kusema mitondo ni ntchito yabwino. Koma kwa iyo sosema mitondo amamva kukoma. Nime akusemera mitondoyo koma zonsezo ndi zaluso eti. Koma ineyo ndithu ndimamva kukoma. Chabwe munthu atawuita nani kuti bwerani ku nyumba kwanga kuti mmakonda kudya chani? Ineyo zakudya zimene makonda pa za nkhwiruzi ndi somba. Chabwino. Achambo. Ndi nsima? Ndi nsima yangayiwa. Chabwino. So pano za ndiwo zina za masambazi pakhale chisoso mwamuna aligone otendera. Apa ndi andita. Chabwino. Iyayi a Jumaina zikomo kwambiri kuti munabwera. Zikomo kwambiri kuti ticheze. Chabwino. Anthu aziwe ndithu kuti kodi mwayenda bwanji. Chabwino. Ndi gulu lanu la Upile komanso kuti mufike pamene mwafikapo bwanji. Zikomo kwambiri. Tikuthokozeni ndithu kuti titakuyitanani munathamanga ndithu nkubwera kuti mukumane nafe. Zikomo kwambiri. Mmenemo ndi mmene tasirizira Tikudziweni. Ndipo lero lino timacheza ndi Shadreck Jumaina. Mkulu ameneyu amachita ndithu zisuzo komanso ali ndi udindo ndithu ku National Theatre Association of Malawi mtamu. Ndiye akuti luso la apindulira ndithu luso la zisuzo mmenemo ndithu amangamo nyumba ndi zina zotero. Ndiye muzakhalenso pompo mmene tizachezenso ndi wena program imeneyi ya Tikudziweni. Ine ndi Banda Jnr ndikuti mwakoma nonse.